Lakhangora pri Deopani MSC constituency kapalo de upper Deopani bohakang tupen arnam langpi an kachi hilat mate kedam kewangjia phantowar mate dolong ka videra jok yongdung upper Deopani aratatum kedam kewang kisum kaching tangnang pinpur ponme kedam tang ningkan surhini aningkan pen non ningkan surhini ra engko rahini anu upper Deopani aratatum RCC dolong kachileng long sitami adolong pidet sitami adolong patang pidet asonsi heponlong bangso dolong ka vedera jok yongdung school college delivery kesu lapen yongdung bepar beha ke klematum akisung tithipik anno aposi karbiang termas council CM Dr. Tuliam Ronghang akehai afan prabjin pen labangso RCC dolong ke patang tapranja phan hadakaratum chuni ripon padu anparta lakhain korapli Deopani constituency MSC sorbon telenga phan stame bangso nang cerap dum dia phansi hadakaratum chuni ripon padu Ronga pen betak mangda pon Lawrence Lekte News 24 Karbianglo. Ini Gupi Bajar lah. Ini Budvar Bajar. Inkeh laso non litum thekonon lo sotobar kidam kibang kisung ko anak kidu kisung nang litum thekonon lo. Kidu ke sotobar kidu kisung ke tinang anan nikan dulos kami nikan nang kami laso dilong pe ajo alitum tokta tinang andulu silitum cindam lo nikan kisung. School kedam kebang lapen kisugi ne ke kosalon tela sotobar kahin no tha buni apor pen bule te litum la sotobar chileng son ke pu border ja pen sil litum ke tu bestame ma gadi so pen same hatu pen chileng lo sotobar ke litum chileng ne delo isi na ason ning training ki go atwaran cholo barka bangke lang ke hoke litum ke chileng ne delo lang